Sangrong salo TWF ni luachijakma bai Haladia VC 36 Mile bazar o khlaijakha kaisa awareness panda. O panda ni bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 2 family 5 voters romkha Tipra Motha bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TWF ni GS tei spokesperson Gita Debbarma. ADC Chongbarino bwskango tonwi Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni luachijakma bai khlaijakha dalbidal awareness program. A pandani bisingtwino 2 family ni 5 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TWF long live. Long live. Aswkni pandano twiwi kok sanani thangwi TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma sakha. O jaga puilano nono hambai, chini media friends. Chini daily daily ni samungno nwng coverage khai tongmani bagwi belai hambai. Obo hwnkhe exactly 11 Maharanipur Teliamurani Holodia VC ni wngwi o jaga tini kaisa chikonsa ward bhittik program. Bwswk number ward thangkha? 1 number, 1 number ward obo. O jaga tini khwtwng baklaimani tei, sorry, rignai tei gunda bakmani panda. Haiphano Tipra Mothani emon ekta situation wngwi tongo tabuk, jekuno panda wngdi, nini khwtwng bakmani phano wngthung, bazar soba phano wngthung, joto jagano joining program. Thik abo hai kheno tini o jaga ani takhuk Ajit Debbarma tei bini logisong Biswapati tei kaisa family tongo, dui family ni pas voter tini o jaga joining khaio. So borokno chwng khabai khubai lamsogwi nahakha, chini Tipra Mothani family o borok tini entry wngkha, hwnkhe borok BJP party yakarwi phaio. Kok khaio bosi, chini bubagra jehetu Tiprasani bagwi fight khlai tongo, Tiprasani manthai sokthai bini adjusting ni bagwi kok sai tongo. Aboni bagwi twrwk twrwk chini Tiprasarok edik sedik wngwi kisa BJP ba onno party wnglai tongmani borok bujio. Agami dino teibo borok phainai, bwskang election jehetu wng tongmani bagwi teibo borok phainai, karon Tiprasarok jotono buji tongo hai se Maharaja tamo khlai, tamo sa, Tipra Mothani activities tamo simani bagwi twrwk twrwk phaio. Agami dino teibo phainai, chini bisingo teibo phainani chances chwng bising bising khobor manwi tongo, tei borokno yachaknani bagwi chwng totally prepare wngwi tongo. Hambai. Pandao manjakha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, 29 Krishnapur Block President Mahendra Debbarma, Twimodu Sub Zone ni Chairman Ramphia Helena Molsom, 11 Maharani TWF ni Vice President Podomala Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tolani simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.